Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ Jawˬ lehˬ ha pa 3 nyi, 8 nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw 7 nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21 ma, ka naˉ 18 te leh 22 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh venˇ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e htaˇ, yawˇ awˬ meuꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw paˇ lo cawˬ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ ca nyi htaˇ awˬ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ shiˍ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ k'awꞈ nawꞈ tehꞈ, maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, maˇ na cehˬ oˇ ve teˇ cawˬ haˉ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, anˇ leh, Maˇ nawˆ cehˬ chi aˬ htoꞈ ma te teˇ cawˬ haˉ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui yonˍ leh nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, maˇ nawˆ cehˬ chi htaꞈ ngaˬ te piˇ ve hk'e, nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˇ tawˆ-e leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ce loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o kaꞈ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'o, nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ hkeun piˇ ve awˬ lawn. Awˬ lawn chi ve lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 12, 14 te 20, 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hui maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve leh Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn ciˉ ciˉ peu daꞈ kuiˬ cawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve liꞈ mehˆ aꞈ hk'a caˆ-e, liꞈ mehˆ hteˇ te leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ti caˇ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a pehˉ meuˇ cehˬ maˇ nawˆ cehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ cehˬ oˇ ve lehˬ, maˇ nawˆ cehˬ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui paw sha ve le, mvuhˇmiˬ paw sha ve, hpehꞈ sha ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ heˆ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ gawˬ lehˬ cawˬ leh paw sha ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh a shu yawˇ te taˍ ve a pehˉ meuˇ cehˬ leh maˇ nawˆ cehˬ hawˉ lo mui taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 4:25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ nawˆ cehˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ cehˬ teˇ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve 15 peˍ te leh 20 peˍ, 5 miˆ te leh 7 miˆ, 8 miˆ hk'a gaˬ mvuh ve awˬ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e te k'awꞈ k'a tawˆ-e ve awˬ hk'aw lo, 25 peˍ leh 30 peˍ naˉ, 7 miˆ te leh 10 miˆ hk'a gaˬ, yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve, bon-e ve suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nyiˇ pawˆ nawꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ nawˆ cehˬ chi ve htaꞈ hkeun piˇ ve teˇ yanˇ, laꞈ haˉ nawˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo le, Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ k'awꞈ gaˬ la ve htaˇ, maˇ nawˆ cehˬ nawˬ k'ai peuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chi ve awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve yaꞈ k'aw hpuiˇ lo cawˬ ve maˇ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ taˍ ve awˬ lawn chi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw tawˇ hkawˇ liꞈ mehˆ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ yuˬ leh ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ peuˬ leh henˇ yuˬ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ na g'a htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ yehˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ law haꞈ yuˬ-a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, maˇ nawˆ cehˬ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tehˆ maˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve pa taw, yawˇ kanˉ yawˇ maˇ te pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a luˬ k'ai tuˬ yoˬ, nawˬ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ tehˆ maˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ, aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, awˬ bon maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ luˬ k'ai ve htaꞈ kuˬ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yehˇ maˇ g'a-o, G'uiˬsha kaꞈ yehˇ maˇ g'a-o, awˬ bon maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, luˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ chehˇ-oˬ. Chi pa taw nawˬ leh ngaˬ meh awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Awˬ hpaꞈ ceh cawˬ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ hk'aw lo k'o G'uiˬsha a loˍ ca ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw maˇ nawˆ cehˬ chi ve kaꞈ awˬ hpaꞈ tiˉ k'o bon-ehˍ, aˉ g'uiˬ ha tiˉ k'o daꞈ-a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ lawˬ. Maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ ti-a ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw leh awˬ hpaꞈ daꞈ leh, aˉ g'uiˬ ha hpu tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, awˬ shiˍ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw awˬ shiˍ maˇ nawꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ nawˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, laꞈ haˉ yawˇ lehˬ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ htaꞈ pawˇ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ meh pfuhˇ a ve Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ ve, awˬ ceˬ te ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ a k'o, Hkriꞈ yaˇ te ve chi kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ hk'a biˇ cawˬ laˇ awˬ lawn. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'a suh a shaꞈ maˇ teꞈ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh bon maˇ lawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ hpawˇ miˇ ma k'awꞈ baˬ daꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve k'awꞈ heuˆ k'ai chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma le, awˬ meh teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ ve pa taw chi awˬ hk'aw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh daꞈ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, maˇ nawꞈ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ shiˍ nawꞈ ve maˇ nawꞈ cehˬ hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve, awˬ ceˬ te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve k'o, nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Bon lawˬ ve k'o g'a yonˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ maˇ piˍ maˇ pa g'a kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh hkanˍ yuˬ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Geˍseˍmaˍniˆ hkawˇ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, A pa-oˬ, kawˆ chi ponˬ k'ai k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a loˍ taˇ hpehꞈ, a nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ g'a ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, yawˇ aˉ chu tcuhˍ laˇ ve chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ po shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˉ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ aˉ chu tcuhˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ponˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ ve a loˍ heuˆ gaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon lawˬ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ. Bon lawˬ ve hk'e kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ-oˬ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ. Yonˍ ve hk'e ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ kaꞈ mawˬ ve hk'e le, maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw bon lawˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw bon lawˬ ve lehˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca ve, G'uiˬsha loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo lawˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo lawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha ceh taˇ hpehꞈ piˇ, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ yawˇ hk'aw yawˇ taˍ uiˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve, yawˇ hk'aw chiˇ mvuh ve hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ ve leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o yawˇ hk'aw yawˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ k'oˆ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'aw lo hkui tcuhˉ tehꞈ oˉ k'oˍ g'a maˇ chiˇ gaˬ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh bon lawˬ ve. Chaw chi nyiˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a shu na yuˬ le k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hkui tcuhˉ tehꞈ leh lawˬ hkawˇ ve, awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve k'o, oˇ Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hoꞈ awˬ ha ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ g'a ceh na sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ, mehˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh cuˇ leh bon lawˬ ve aꞈ kehˉ nyi ma hk'aw hk'a gaˬ Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o tsuhˇ ehˍ meuˇ ehˍ leh nyi ma hk'aw tsuhˇ ehˍ meuˇ ehˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, mehˆ g'uiˬ g'aꞈ yaꞈ la leh hawˍ kaˆ kaꞈ meuˬ a leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw maˇ nawꞈ cehˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ, liꞈ suhˉ cehˬ htaꞈ hk'a te hkui piˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ ha k'aˉ puiˉ law tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hteˇ ehˍ tcuhˉ kuiˬ yuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ ca ve htaꞈ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ meh ceh pfuhˇ taˍ leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ piˇ ve a shaꞈ htaꞈ maˇ g'a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te k'o, yawˇ kaꞈ maˇ nawꞈ cehˬ goˇ k'ai ve hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ nawꞈ cehˬ chi awˬ hpaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ htaˇ awˬ bon cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ shiˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma lehˬ taˍ taˍ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, nyi ma chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ cehˬ awˬ hoꞈ ha maˇ daꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, awˬ cehˬ daꞈ ve htaꞈ nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ, awˬ shiˍ daꞈ ve htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ chi hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui zuhꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˉ g'aˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ bon ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw ceh kanˉ te laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˉ g'aˇ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ chehˇ piˇ leh teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chi leuˉ leh biˇ la maˇ la tcuh law. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw yaꞈ nyi teˇ geh shiˍ daꞈ leh bon yehˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo na-e ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi, teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˇ loꞈ la leh bon hkawˇ g'a na g'a henˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.